Tsawra ai nu wa ni yawng ngwi pyaw nga myit ga. Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC Muna Gyit Hkai Magam Dap kaw nna shapoi ya nga ai KBC Nsen Muna Online TV News lamang kaw nna hkap tau la ga ai law. Ndai lamang kaw nna KBC Ginjaw, ginwang buga ni a bat lapran lu la da ai shiga ni hpe ngai Shadang Jau Wa Awng Mung San kaw nna shalai ya mat na re. Shawng nnan KBC Ginjaw rung shiga ni hpe shalai ya na re. Jahpan Tarang Sharin Hpawng shiga. KBC Sut Magam Dap kaw nna woi awn galaw ai Jahpan Tarang Sharin Hpawng hpe 2026 ning January shata 13 kaw nna 14 ya laman KBC Ginjaw rung hta angwi pyaw galaw la lu sai lam chye lu ga ai. Ndai sharin hpawng galaw ai a yaw shada lam hpe KBC Sut Magam Dap hpaw awn Rev. Mang King Hkawng Lum tsun ai gaw, Anhte a KBC sut dap kaw na woi galaw ai Jahpan Tarang Sharin Hpawng ya hte galaw ai hta anhte ginwang kru sanit daram wa du shang lawm ai. Anhte sharin hpawng galaw ai lam a yaw shada lam gaw anhte ginwang Jahpan Tarang hta mung grau rai na ngangkang wa hkra, anhte buga ni hpe mung ndai hku rai na ngangkang ai jahpan byin hkra, ginwang kaw na bai ginlen ya lu hkra yaw shada re. Rai na langai gaw anhte KBC sut dap hte ginwang sut dap ni Jahpan Tarang galaw ai lam hta dai ni na mungkan madang hku rai na, anhte jawm madang sharap shara ai hku jawm myit ai lam re. Dai gaw anhte KBC sut dap gaw accounting software ni anhte lang sai re majaw, ginwang de mung mai galaw ai, mai galaw sai ginwang ni gaw ndai accounting software ni lu lang wa lu na matu, anhte accounting software shachyen ai lam hpe mung galaw ai re. Rai jang gaw, anhte ndai shachyen ai shaloi gaw ginwang ni law malawng gaw ndai hpe grai myit shang sha mat ai. Ndai accounting software hte anhte galaw sa wa shaloi gaw, Jahpan Tarang galaw ai lam hta grai masan sa ai, grai ngangkang ai rai na, anhte jahpan ni yu ai shaloi, ginlen ai shaloi hkan e grai aten grai hkyam sa ai de, lawan dik ai hku anhte galaw lu ai dai majaw, ginwang ni mung ndai hku galaw sa wa lu na matu, jin ai ni galaw sa wa lu na matu, yaw shada let anhte galaw ai re. Rai na, anhte ginwang buga ni anhte ja gumhpraw jai lang ai lam hta e financial policy nga ra ai lam, ngangkang ra ai lam, ndai mung anhte ginwang ni mung buga ni mung lani mi aten langai hta e anhte KBC hte raw re n rai timung, tinang ginwang buga hta htuk manu ai hku nna anhte financial policy hta anhte ja gumhpraw shaw jai ai lam ni, sasana galaw ai lam ni, byin tai wa lu hkra, yaw shada let jawm galaw ai lam rai ga ai. Chyeju kaba sai. KBC Hkristan Hpaji Dap a 2026 ning, 2030 ning a sasana magam bungli bawngban hpawng shiga. KBC Hkristan Hpaji Dap, Ginwang Hkristan Hpaji Dap hpaw ni gaw, 2026 ning, 2030 ning hta galaw sa wa na sasana magam bungli bawngban ai hpawng hpe, Lawu ga ginwang, Mandalay buga hpung hta angwi apyaw galaw la lu sai lam chye lu ga ai. Ndai bungli masing bawngban hpawng galaw ai a yaw shada lam hpe KBC Hkristan Hpaji Dap hpaw awn Sara Num Latung Bawm Lung tsun ai gaw, KBC Hkristan Hpaji Magam Dap e ndai 2026, 30 ning na bungli masing grant hte magam dap zuphpawng hpe e, ya hte January shata 13, 21 du hkra anhte jawm galaw lu ai lam gaw, KBC shang wang ting hta nga ai Hkristan hpung masha ni mahkra gaw sharin achyin ai hte Hkristu hta galu kaba wa na matu, jat wa na matu, kaji ten kaw na asak ukut gu du hkra, numla ram ni yawng ta gindun na galaw lu na matu, masing hpe grant let, dap zuphpawng kaw ma bai dawdan la let, galaw la lu ai magam bungli rai sai. Mungding zi CHW Main Committee hte ginwang shamai shatai hpaw ni a bawngban hpawng shiga. KBC shamai shatai magam dap kaw nna woi awn galaw ai Mungding zi Committee ningpawt ninghpang jawng CHW Main Committee hte ginwang shamai shatai hpaw ni a bawngban hpawng hpe 2026 ning January shata 20 ya kaw nna 21 ya laman KBC Ginjaw rung hta angwi pyaw galaw la lu sai lam chye lu ga ai. Ndai bawngban hpawng galaw ai a yaw shada lam hpe KBC shamai shatai hpaw awn Rev. Zinwa Zau Lawn tsun ai gaw, Chyeju kaba sai. Anhte dai ni hpawt ni, ndai KBC Mungding zi Committee hpawng bai na she ndai npawt nhpang hkam ja lam sharin jawng komiti hpawng, ginwang shamai shatsai sasana magam dap hpaw awn ni hte main komiti ni a zuphpawng, ndai hku hpawng ai lam gaw, laning hte laning anhte shaning tup tup galaw wa magam bungli ni bai bawng ban, bai na htaning na matu anhte mahkyen ni bai hkyen ai lam re. Ya ndai lang chyawm me gaw anhte hpang na magam gun ladaw mali ning a matu komiti malawm ni ningnan ni bai jawm lata, bai jawm san di na, KBC dawdan komiti kasa, hpung shawa, dai de, anhte ndai komiti malawm ni hpe mung jawm lata ai lam mung re ai. Bai na she anhte galaw nga ai sasana magam bungli ni ngu ai kaw e, samari tsi gawk ni, bai na buga tsi jaw gawk ni, matut na ndai mungding tsi kasi sun, mungding tsi laika buk ni, bai na anhte ndai npawt nhpang hkam ja lam hpyen yen ni hpe gawn lajang ai, anhte ndai kawan katsan ai lam ni hte seng nna, matut na shawng lam de anhte grau hkrak hkra gara hku jawm galaw sa wa na ngu ai hpe e, bawng ban ai lam rai ga ai, chyeju grai kaba sai. Ya ndai ging ten kaw na, ginwang shiga ni hpe shalai ya na re. Num ningbaw ningla sharin hpawng shiga. Waimaw ginwang num magam dap kaw nna woi awn ai num ningbaw ningla sharin hpawng hpe 2026 ning January shata 13 ya shani Waimaw ginwang rum hta angwi pyaw galaw la lu sai lam chye lu ga ai. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai. KBC Ginjaw Rung magam dap ginwang buga ni a shamu shamawt nga ai laklai ai lamang ni hpe online TV shiga kaw na matut shapoi ya na ga ai. KBC Nsen Muna online TV news lamang hpe hpaji jaw la mayu ai lam nga ai rai yang, page chatbox hte hpung ni hta ading tawk hpaji jaw la mai ai. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.